akken nessewzel tamuɣli n uxxam n usizreg n Ɛeccab, yenna-d asḥissef-ines ɣef wayen i yetturen yakan mi d tura, balak yella lexṣaṣ. Inebha-d daɣen, yenna-d ɣef la qualité, icebba-d Rebbi la qualité tettas-d s leqdic, s imusnawen, akka. C'est vrai daɣen, neqqar toujours ad neɛreḍ ad nexdem kan, nettani yal taɣawsa yettwaxedmen, awfan Rebbi, ad tettwaxdem seg wul, i wakken ad naẓ ar zdat. Sin ɣur-s ibeggen-d belli ur iwufeq ara, ḥseb la ligne-agi i d-tewwi HCA ɣef l'orthographe, dɣa ɣef HCA, L'orthographe-agi ileḥḥun dagi di tmurt, mačči d HCA i tt-id-ibdan, ala, Monsieur Bilek d ameddakel-iw, yeɛni, c'est mačči gar-aneɣ. L'orthographe-agi ileḥḥun di tmurt, tiyita, bon, c'est le ministère i d-tekka, c'est le ministère de l'Éducation nationale. Tenna-d taneɣlaft tedda-d akked Aseqqamu Unnig n Tmazɣa, ma fehmeɣ bien. Bon, voilà, y a pas de problème. Yella gma-tneɣ Ḥamid, ad d-tefk tamuɣli-ines. Voilà, donc, han ssewzel ayen i d-yenna. Ad nkemmel ameddakel wis sin, wagi d Mass Ɛumar Kerja, ula netta d yiwen umnadi deg uḥric n l'anthropologie, yesɛa axxam usizreg, ula netta daɣen d amyaru, ad d-yefk tamuɣli-ines. 15 dqiqa. Azul fell-awen. Ad s-d-ɛawdeɣ, ad s-d-alseɣ, azul fell-awen. Xaṭer tura qrib ad yuɣal fell-aneɣ d leḥram ula d azul-agi. Ih, nettwali ayen ad iteddu. Alors, uqbel ad d-tili tizrigin n Kerja, isem-agi d yelli i s-t-ifkan ḥedd tella dagi. Lliɣ ttnadiɣ deg uḥric n teqbaylit, zemreɣ ad d-iniɣ, fɛel ma nniɣ-d deg uḥric n teqbaylit di kullec. Asmi ssikdeɣ, asmi lliɣ nekki ttaruɣ kan, tamuɣli-inu mačči am akka tella, akka tura, am akka la tezrigin. Lliɣ deg ufrag akka, tura uɣaleɣ akkin ɣer ufrag akkin, yeḥṣa-yi-d, yufa-yi-d lḥal belli ufiɣ-d belli mačči d akken ara iwali umyaru, akken ara iwali bab n tezrigin. Asmi d-sufɣeɣ adlis amezwaru, sufɣeɣ-t-id ɣer la HCA, yiwen umi semmaɣ Amawal amecṭuḥ n tussniwin n ugama, qqimeɣ deg-s azal n 20 n yiseggasen, bac kan ad jemɛeɣ, bac ad leqḍeɣ lehdur yiwen yiwen. Mkul mi ara d-afeɣ yiwet lḥaǧa, yiwet tɣawsa, yiwen n wawal ur t-ssineɣ ara, am win yufan agerruj. Yeffeɣ-d, meɛna zemreɣ ad d-iniɣ yeffeɣ-d di la HCA, ugad umi d-iṣuḥa, ugad yellan dinna, wwin acu wwin. Ayen nniḍen mazal-t di dduks, uked, xaṭer akked l'ARNP i t-id-ssuffɣen, mazal-t ar ass-a n wussan, am akken i meḥsub abɛaḍ yexdem lḥaǧa, yuɣal rran-as tadimt. Ur d-nniɣ ara d la HCA, mi d ugad nniḍen yellan yeskelfen ɣef ccɣel am wagi. Ayen nniḍen, ssufɣeɣ-d wayeḍ nniḍen ɣef imɣan, semmaɣ-as ḍil ad twaliḍ, ruḥ ad d-tawiḍ qqim ulac. Wagi ɣef imɣan i ssexdamen zik zik, ama deg učči, ama deg usafar, ama ttaken-t akkagi i lmal neɣ deg wayen nniḍen. Acu kan, d taḥawact i jemɛeɣ kan deg umkan ar ugad issnen, ar ugad iwalan. Ugad ijerrben ccɣel-agi. Aneggaru d wagi, semmaɣ-as Le Figuier d'Algérie, uriɣ-t-id s trumit, meɛna s wul n teqbaylit, u s ṛṛuḥ n teqbaylit. Xaṭer ayen n ddin, n wawalen i iruḥen, am akka d-iqqar Mass Ɛecca, la ttruḥun, wagi daɣen d ayen nniḍen, u mazal ayen nniḍen ad d-awiɣ, xaṭer xeddmeɣ deg uḥric-agi nniḍen, ama deg isefra n zik, ama di lemtul, ama d ayen ad d-yeddun, ncallah, ad yili d wayen yelhan. Acu kan, ma akka d-uɣaleɣ afrag akka, akka i d-qqaren afrag akka neɣ afrag akkin. Mi qqaren wat zik, yella lemtel-nni n zik, qqaren aṭas i iwalan akka i udrar, drus i iwalan akkin i udrar. Ayen ad d-iteddun, imi taqbaylit-agi, aṭas ara yettjerrimen deg-s, aṭas i iruḥen, aṭas ara yettruḥun, aṭas ara iruḥen. Yessugad lḥal, imi nufa-d awalen i nessexdam, i nesseqdac zik, nufa-d la ttruḥun ad d-ttuɣalen wiyaḍ deg umkan-nsen, ula d timɣarin, am akka i d-nehder seg lina, ula d timɣarin tuɣal ɣur theddreḍ. Ama s taɛrabt, ama s trumit. Taqbaylit-nni truḥ, ad truḥu. D ayagi swayes i d-yewwi lḥal, tina, qqaren akken tina n nnif, i nesselḥuy tizrigin-agi, mačči d yiwet, mačči d yiwen i d-yewten ɣef tewwura-nneɣ, wwin-aɣ-d tiktabin-nsen, acu kan ur nezmir ara i wayen i ɣ-d-iwwḍen, i wayen i ɣ-d-issawḍen, tmanya ttraǧunt ad d-ffɣent, acu ixuṣṣen d ayen i k-yesselḥuyen leḥwayeǧ, d adrim. Yerna ad d-rnuɣ tayeḍ nniḍen, mačči d aḥqar i ḥeqreɣ isefra, tamedyazt deg umkan-is, kul taḥaǧa tesɛa azal-is. Yal aẓru yettaṭṭaf-d ar gma-s bac ad yili lḥal. Acu kan, amur ameqqran, ttawin tamedyazt. Lukan ara twalim s timmad-nwen, yeḍra-d le CILA, deg wayeg nettekki, yeḍra-d le Salon du Livre amaziɣ di Bouira, deg wayeg nettekki, ulac akk wi d-isteqsan ɣef tektabin n tmaziɣt. Ulac akk wi d-isteqsan, yerna nerra-d, ama d tigad-agi, yerna ula d Mass Ɛeccab, yefka-yaɣ-d kra tektabin-ines, tigad-agi d-issufeɣ, kra n rreḥba yellan, ma ɣ-d-ɛerḍen, ma ara ɣ-d-ɛerḍen. Nettruḥu, ad tid-neḍleq dinna, ad tid-nefser dinna, ameɛna mačči aṭas i d-yessawamen. Ayagi, wissen ma d agella d astehzi, neɣ d lqella n la publicité neɣ ayen. De toute façon, aṭas n leḥwayeǧ i yellan xuṣṣent ar ass-a n wussan. Acuɣer? Xaṭer ulac win yeṭṭfen tamaziɣt-agi, neɣ taqbaylit-agi, neɣ aḥric-agi n tektabin, ulac wi t-yeṭṭfen akkagi s tidet deg wayen yellan, c'est un cadre, c'est-à-dire c'est dans le cadre des lois de la République, puisque c'est une langue, nezmer ad d-nini, beaucoup plus facultative qu'autre chose. Qu'est-ce qu'on considère? Imawlan ma testeqsin, steqsayen d ayen kan fayeg d-icudden ar tɣuri n warraw-nsen di lakulat deg iɣerbazen. Ad d-rnuɣ, tella tayeḍ nniḍen, temsalt nniḍen, gad i d-yettaken tiktabin, yal wa i ihedder la variante-ines. Tura, mukan ad tesɛuḍ un comité de lecture, yezmer ad ifhem une variante, yezmer ad ifhem une autre variante. Ansi d amek, est-ce que iṣeḥḥa wawal i iṣeḥḥa ara, est-ce que akka i t-ttarun, akka i t-neṭqen, akka ara yeddu. Tella temsalt nniḍen, la distribution. Lemmer ad tefkeḍ taktabt ad tessufɣeḍ s tmaziɣt, ad tefkeḍ ugad ad tt-ssiwḍen, ilaq anda ad tt-ssiwḍen, ur tt-qebblen ara. Ad k-iniɣ, tamaziɣt-agi, tzemmer ad tt-aɣen ugad-nwen, mais mačči anda nniḍen. Anda nniḍen, ulac wa ad tt-iɣren, neɣ xas llan, balak ur s-yefka ara netta azal, u ma tefkeḍ, xas ad tefkeḍ dans une librairie, akkagi ad d-nini, di Wehran, neɣ ur tt-id-yesrusu ara, anda ad tt-walin, ugad ad tt-iḥwiǧen, neɣ ugad ara d-yesteqsi fell-as. Xaṭer lḥaǧa ma ur tt-twalaḍ ara, ur tezmireḍ ara ad testeqsiḍ fell-as, neɣ ad tessawḍeḍ. Dagi, ttarran-tt anda ur tt-ttwalin ara. Mbeɛd mi truḥeḍ kečč ad teɛyiḍ, ad tuɣaleḍ ad teɛyiḍ, ma tettruḥuḍ ar dinna, acḥal i k-d-yeffɣen, acḥal i k-d-ikecmen, acḥal tezzenzeḍ, ad tafeḍ, ma yezzenz-ak yiwwas yiwet neɣ snat i waggur, ad tfecleḍ, ad tsemḥeḍ ula d tiga ma teǧǧaḍ s 10 neɣ 20, ad tsemḥeḍ deg-s, ad tṣerfeḍ nnig wakkenni ara k-d-tekcem iṣurdiyen. Xaṭer ilaq aṭas ur neẓri ara belli tizrigin d taḥanut, le commerce, il faut se dire les choses. Xaṭer ad terreḍ iṣurdiyen, ma ara d-tessufɣeḍ taktabt, ilaq ad tt-txellṣeḍ i l'imprimeur rubis sur ongle. Imir-nni kan ad tt-txellṣeḍ, mi k-tt-id-yessufeɣ, tessufɣeḍ, imir-nni kan tessufɣeḍ iṣurdiyen. Mais bac akken ad tjemɛeḍ, keččini ad d-ruḥen akk ccɣel ibawen ɣef lluḥ, kul yiwen d anda iruḥ, umbeɛd ruḥ keččini jmeɛ-iten-id, ruḥ anda ccɣel, umbeɛd melmi ad ten-tjemɛeḍ, acḥal n lweqt i k-ilaqen. Ma kra ad tefkeḍ deg yiwet teswiɛt, bac kan tjemɛeḍ, ma ulac, ma tɛeṭṭleḍ ara, aql-ik-id di sin tlata iseggasen, yerna ad ten-tjemɛeḍ, simmal ad tjemɛeḍ ciṭuḥ, ciṭuḥ, ayen afud-nni iruḥ, afud-nni iruḥ. Yeggra-d yiwen lamer surtout tamaziɣt txuṣṣ aṭas n leḥwayeǧ, beɛdak le marketing, je ne sais pas si c'est le cadre-agi de l'État, du HCA, qui, la promotion, yecba-d Rebbi, même le HCA ixuṣṣ ciṭuḥ, mačči c'est pas la critique à Mass Bilak, je le dis comme ça ouvertement, xaṭer tura kunwi win yesteqsan ar ɣur-wen, d'accord, yewweḍ-d, yewwi. Win ur nesteqsa ara, ugad yesɣarayen deg unnar, ugad yesɣarayen, nekk steqsayeɣ akka, ugad yesɣarayen deg unnar, mi ssnen ama sɛiɣ tagi, ssneɣ taktabt-nni, akin, ur ẓriɣ ara, ur d-ffiɣ ara, beɛda deg tilawin, tigad ur nleḥḥu ara, tigad n tmurt, ur sen-id-yettaweḍ ara wayen yettwaxedmen di l'HCA, akked daɣen ayen yettwaxedmen di l'HCA, akked wayen yettwaxedmen d anda nniḍen, yecba-d Rebbi, d annar nniḍen. Wa yesserwat akka, wa yesserwat akka, mačči d arwat-nni unat, mais kul yiwen amek yettxemmim, d ayen i swayes, c'est le cadre-nni d'organiser cette écriture, cette recherche, cette façon de faire qui manque beaucoup plus chez les gens. Ma akka d-yenna Monsieur Ɛeccab, on n'a pas le droit ad nesnulfu awal menqel ur yebni ara ɣef uẓar. Tura, ugad ara yebnun awal nniḍen ajdid, amaynut, yezmer lḥal ad yili fell-as unejmuɛ, ad yili. Mais nekni yecba-d Rebbi. Newweḍ ar yiwet teswiɛt deg waydeg nebɣa ad nerr ssqef uqbel ad nessers lsas iṣeḥḥan. Lsas iṣeḥḥan atan mazal-it di tektabin-agi tiqdimin, mazal-it encore ar temɣarin, ar yemɣaren i ad yecfan. Aṭas n leḥwayeǧ i nezmer ad t-id-nawi, ad t-id-ncelqef, ad t-id-nawi. Ma d acelqef, akka yeqqar Dda Lmulud, tma Rebbi, nek, on happe, c'est-à-dire, c'est happé, acelqef, ad d-ncelqef, ma ulac, ma yella kra iruḥen sya tasawent, yecba-d Rebbi, ḥaca wigad yesɛan 40 d asawen i yebdan tissin, i mazal ciṭuḥ ṭṭfen di teqbaylit-agi, wiyaḍ nniḍen, kul yiwen d acu llan. Mais ass azekka, nekkni ara iḥaseb umezruy, ma yella ur neɛriḍ ara ad nexdem, ad nessauvegarder, ad nessemneɛ ayen i mazal ad nebnu fell-as. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tura ma yella kra n usteqsi ad ilin, ncallah.